Ivo Andrić je poznati srpski jugoslovenski književnik i diplomata Kraljevine Jugoslavije, rođen 9. oktobra 1892. godine u Travniku. Iza sebe zaista ima veliki broj značajnih dela i jedan je od retkih čija su gotovo sva dela stekla popularnost i pored najpoznatijeg romana Na Drini ćuprija. Ovaj roman govori o prolaznosti života, ali isto tako Andrić je vešto pisao i o ljubavnim i poučnim temama. Andrić 1961. godine dobija Nobelovu nagradu za književnost i ostaje upisan u istoriju istaknutih pisaca jednog veoma teškog vremena. Njegova ruka pisala je ono što je diktirao njegov um i tako su nastali neki od najlepših citata o životu, prijateljstvu i ljubavi. Među citatima koji se pamte su oni koji su zabeleženi u knjizi Znakovi pored puta, koja je omiljeno štivo mnogim generacijama. Jedini srpski Nobelovac Ivo Andrić preminuo je 13. marta 1975. godine u 82. godini života. Nikada nije loše da se podsjetimo bezvremenih reči jednog od najvećih srpskih pisaca ikada. Toliko je u životu bilo stvari kojih smo se bojali, a nije trebalo. Trebalo je živeti. Čudno je kako je malo potrebno da budemo srećni, a još čudnije kako nam često baš to malo nedostaje. Mnogi postignu ono što su hteli, a izgube sebe. Bolest je sirotinjska sudbina, ali i bogataška kazna. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo. Što ne boli, to nije život. Što ne prolazi, to nije sreća. Dok ima mraka, ima i svanuća. Kada bi ljudi znali koliko malo pameti upravlja svetom, umrli bi od straha. Takav je život da čovek često mora da se stidi onoga što je najlepše u njemu i da upravo to skriva od sveta, pa i od onih koji su mu najbliži. Mladost je sretno doba u kome čovek počinje verovati u sebe, a još nije prestao verovati drugima. Životna snaga jednog čovjeka mjeri se pored ostalog i njegovom sposobnošću zaboravljanja. Čim jedna vlada osjeti potrebu da svojim građanima obećava putem plakara i mir i blagostanje, treba biti na oprezu i očekivati obrnuto od toga. Dođe vreme kada pametni zaćute, budale progovore, a fukara se obogati. U zemlji mržnje najviše mrze onoga ko ne ume da mrzi. Od svog porekla i detinjstva ne može se lako pobeći. Nije najveća budala onaj koji ne ume da čita, nego onaj koji misli da je sve ono što pročita istina. Šta vredi imati mnogo i biti nešto, kad čovek ne može da se oslobodi od straha od sirotinje, ni niskosti u mislima, ni grubosti u rečima, ni nesigurnosti u postupcima, kada gorka i neumitna, a nevidljiva beda prati čoveka u stopu, a taj najlepši, bolji i mirniji život izmiče se kao varljivo priviđenje. Možda je u početku bilo i drugih motiva, ali danas je glavni strah. Od straha su zli, surovi i podli, od straha su darežljivi, čak i dobri. Dobrota je u ovom svetu golo siroče. Život je stanje aktivnosti koje stalno teži ka smrti i primiče joj se lagano i postupno, a smrt je rešenje te duge bolesti koja se naziva život. Čovjek koji ne voli nije sposoban osjetiti veličinu tuđe ljubavi, ni snagu ljubomore, ni opasnost koja se u njoj krije. Ko čini dobro, od njega se još više dobra očekuje.
Čoveka ćete najbolje upoznati ako ga posmatrate kako se ponaša kada se deli nešto besplatno. Rana koja se krije sporo i teško zarasta. Jednoga dana sve će biti dobro, u tome je naša nada. U deci se obnavlja i čisti reka čovečanstva. Ja još nisam video da je nekoga koga su dobro istabali to zaboravio, ali sam 100 puta video da ljudi zaboravljaju i najlepše savete i pouke. Vrline jednog čoveka mi primamo i cenimo potpuno, samo ako nam se ukazuju u obliku koji odgovara našim shvatanjima i samo našim sklonostima.